Ӕхсӕрдӕсӕны закъон брондон аиварс кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады специалисттӕ алы бон дӕр уавӕр бӕлвырд кӕнынц. Аразынц сӕрмагонд рейдтӕ, бӕрӕг кӕнынц арӕзтадон ӕмӕ пайдагӕнӕн бырон бирӕ кӕм калынц, уыцы бынӕттӕ. Куысты хатдзӕгты тыххӕй радзырдтой журналисттӕн. Министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хъуыддагыл ӕвзӕрырдӕм сахадыд эпидемиологон уавӕр, фӕлӕ кусджытӕ дарддӕр архайдзысты. Ацы къуыри рейдтӕ сараздзысты республикӕйы районты. По постановлению правительства мы должны на новой неделе уже полностью все объехать и проверить работу всех районов республики и города Владикавказа и сравнить с теми письмами, которые мы им отправляли, где были указаны их свалки, что они сделали. Если какие-то работы не сделаны, само собой будут применяться административные меры. Может быть, еще раз повторяюсь, из-за пандемии мы им чуть срок продлим, чтобы они еще раз обратили на эти недоделки внимание.